Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi met wa plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ sui laih kơ mơi mơ̆ng mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai, tơlơi mơthưr kơ ayŏng adơi plơi pla ta, ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta. Ană ƀuôn sang ta tơlơi tui duah, ƀôdah tơlơi tui sem lăng kơ tơlơi pơsăp mơi mơđung met wa. Anŭn blung hlâo mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang met wa anih tơjĕ. Yua ta ih sui thun laih dŏ kơ tơlơi sem lăng. Yua ră anai lĕ ih ƀuh laih kơ mơi dŏ anih čưh anai. Hmâo mơ̆ng tơlơi gun tăk, mơ̆ng tơlơi đuaĭ hyu, tăp năng mơ̆ng tơlơi mă tơlơi pơhing, tăp năng anih dŏ. Lu tơlơi dleh dlan ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn hrơi anai kơ mơi hmâo mơđung tui kơ pô lĕ hmâo mơdah hrơi anai. Tơm brơi tơm dah anŭn tơm brơi tơm dih kơ mơi ră ruai mơi hmâo pơdơi ôh tơlơi mơđung đĭ. Mơ̆ng trang mạng met wa, tơdah yua ayŏng adơi anŭn lu đa đa ƀing ih hmâo yua mơ̆ng Facebook ôh. Ƀôdah ƀing ih hmâo yua mơ̆ng Telegram ôh, yua anŭn ih ƀuh ôh, ih ƀuh kơnơ̆ng mơ̆ng YouTube anai ih ƀuh. Anŭn kâo khăp pap met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ôh. YouTube lĕ anŭn ñu yua dah mơi mơdah mơ̆ng blan anai. Tơlơi ƀă thun anai bĕ. Lu mơ̆ mă mơi lui mơi mơđung ôh. Đa wơr čuh, đa dua pŏk video, đa sa wơr čuh sa pŏk, đa sa hrơi hmâo, đa ƀu hmâo đa. Mơi lu mă bruă mơkŏn tơ met wa, đa đĭ kơ Telegram, đa đĭ kơ Facebook. Lu mơi pơđĭ, kơ tơlơi đa pơđĭ hăng hră đôč, đa pơđĭ hăng rup đôč đa. Mơi ƀu hmâo pơhiăp sĭt anai ôh. Anŭn tơlơi anai tơ mông anai lĕ kâo kiăng mơđung đĭ hăng tơlơi ră tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn bruă mơni mơnăp, yua plơi pla. Yua dah lu mơnuih tơña sui laih. Ƀing Yuan anai lĕ ngă bruă ñu dŏ hăng ƀuôn sang plơi pla, yua hơget ñu ƀu thâo huĭ ôh. Lĕ kơtang mơ̆ arăng phŏng tơlơi soh tơ ñu kơtang mơ̆, kơ ñu ngă sat kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta. Anŭn anai kơ mơi hmâo lĕ đĭ met wa. Anŭn tơlơi anai lĕ mrô sa, ih thâo laih Yuan. Ih thâo Yuan, ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi arăng ngă, arăng ră ruai, arăng ruai kŏt tơ ñu. Ƀôdah arăng phŏng tơlơi soh tơ ñu. Ră anai ñu huĭ lĕ, hơget sai huă kơnăm ƀơ̆ng ñu. Ƀing Yuan hơnai ñu djai yua kơ rŏng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu đôč. Ñu ƀu djai ôh phao Mi, phao Prăng met wa. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla ta ih dih, ta dŏ plơi pla ta dih ih ƀuh laih. Ta dŏ plơi pla ta dih ih ƀuh. Tui ră anai kring kơ pô, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Truh tơlơi boh kring wơ̆t lĕ. Ih thâo. Ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn ană ƀuôn sang ta ña rai kơ mơi hiư̆m pă lĕ mơi thâo ngă met wa. Kơnơ̆ng mơi thâo hmâo mă tơlơi pơhing anŭn. Tơm ih mơit kơ mơi, mơi phŏng đĭ, laih dơ̆ng mơi hmâo răm ar, mơi mơit ƀing pôl mă bruă. Laih dơ̆ng tơm tơlơi soh kơ ñu hiư̆m ñu lăng kơ ană ƀuôn sang ta plơi pla ta pô. Tui hmâo sa dua čô ñu mơit rai kơ mơi hrơi tơm dih, lăm hrơi năm. Biă mă hrơi năm dih kơ mơđung đĭ sŏm kơ hmâo mơđung đĭ ôh, jing hrơi anai mơi mơdah đĭ. Kơ tơlơi yit lĕ anai. Tơlơi yit lĕ anai lĕ ih lăng laih. Čroh hma ta. Čuah ia Yuan met wa, ih thâo laih. Ƀôdah čuah ia Kê, ƀôdah čuah ia Hiao, ƀôdah čuah ia Pa. Ƀu brơi ană ƀuôn sang ta mă ôh. Ñu kral anih anăm, kơčuăt anih anăm yơh, Yuan yua khoanh vùng. Ñu khoanh vùng anŭn lĕ ñu mă. Ñu pia anai sĭ, sĭ pơ Trung Quốc, sĭ pă pă ñu sĭ mă kơ mă anai ñu tuah mă sĭ tuah sĭ yơh. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Lŏn ala hma pơdai. Ană ƀuôn sang ta tlưh yua. Ană ƀuôn sang ta lŏ, hrŏ lŏn. Mơ̆ng anŭn lĕ kơnuk kơna hmâo bồi thường săm ta kơ. Laih dơ̆ng Yuan hăng ta pô ih ƀuh laih. Yuan ñu pô ñu ngă sang hiư̆m pă ih ƀuh mă ñu pư̆ pơga anăm yơh. Yuan lĕ đập hàng rào anăm yơh. Ñu mă rơdêh. Rơdêh kông nông, ƀôdah rơdêh prŏng anăm yơh. Rơdêh đô keo, rơdêh prŏng prŏng anăm yơh. Ñu kuă čuah, mơ̆ng hnoh ia dih. Pia ta tuh pơ sang. Tuh anŭn ƀu thâo tŭm, tuh pô rơdêh ôh, tuh bă, klông klăng ta ƀơi anăp sang ñu. Ñu tuh hơget? Ñu tuh anŭn lĕ, anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀing ngă bruă nhà nước ôh. Yuan pô mơ̆n. Ƀuôn sang đôč, dŏ hăng ană ƀuôn sang ta mơ̆n. Ñu mă ñu tuh ƀơi anăp sang ñu. Laih dơ̆ng, pơ ană ƀuôn sang hlơi kiăng ngă war bui hă. Ƀôdah kiăng mơ̆ng ia hă. Ñu blơi mơ̆ng ñu anŭn. Ñu sĭ. Pơ ană ƀôn sang ta djă rơdêh kông nong đôč. Trŭn nao pơ anai čroh nao ia anai hiư̆m pă. Công an mă yơh. Ƀing giao thông công an. Lĕ khu vực cấm ƀu dưi mă čoh ôh. Ƀu ƀing Yuan ñu hŏ ôh, mă nao pơtuh, tuh, tuh, tuh ƀơi anăp sang đôč yơh. Tui kâo phrâo hmâo mă thông tin kơ ană ƀôn sang tơm ĭt, tơlơi pơhing ayŏng ƀôn sang tơm ĭt, anŭn ayŏng ƀôn sang. Anŭn ta pơmĭn lăng. Ta jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Ta jing mơnuih pô ơi yă ta pô. Yua hơget ama ta pô, lŏn ta pô, čuah ta pô ta ƀu dưi ngă ôh. Anŭn yơh. Pơ Yuan mơ̆ng miền Bắc dih, ñu trŭn pơ ta. Ñu dơ̆ng wai ta. Anŭn yơh, ta ngă hlŭn ñu dơ̆ng. Hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai. Anŭn yơh ƀôn sang, mơi hmư̆ tơlơi anai mơ̆ng rơngot biă mă. Yuan hiư̆m ñu, pơ ta hiư̆m ta. Ih ƀuh. Anŭn ta pơmĭn ană ƀôn sang ta lĕ ƀing tŭ mă bruă, Yuan ƀing mlŭk anai, pơthâo phô ƀing kŏ tlô, pơthâo hluh anai, pơpă tlô jơnui. Mơ̆ng arăng brơi kơčŏk ia tơpai hruh hŏt hŏk tăm yơh. Ñă lĕ nget ngot tăm čŏt sum ao tăm pơhrĕ phrŏ tăm yơh pơñik kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Pơ lŏn ta pô arăng mă ta ƀu ngă ôh. Pơ pơñik tăng ta pô. Hiư̆m pă lĕ ih ƀuh tơlơi anai. Anŭn anai tơm ñu ngă anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ƀu brơi ih ngă bruă ană ƀôn, ngă bruă Yuan ih ngă, samơ̆ brơi ih thâo khăp kơ ană plơi pla ih. Brơi ih thâo pơgang kơ ană plơi pla ta pô. Yuan či ƀơi tơlơi dưi ñu mă čuah nao pơtŭ mơ̆ng anŏ čroh ia tơlơi bia nao pơ sang, nao tuh anăp sang ñu dưi sĭ. Mơnuih ring gah dưi blơi. Pơ ană ƀôn sang ta kơnơ̆ng nao mă čuah anai jing ngă wer bui. Ƀôdah mơ̆n mă măng ia. Hiư̆m pă. Ƀu dưi ôh. Soh tơlơi phiăn nhà nước. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Leh dơ̆ng rơdêh kar kaĭ mơ̆n hă anai. Rơdêh rĭm rơdêh sang rơdêh khŏm rơdêh hmâo chính chủ kah. Dưi đĭ hyu. Mơ̆ tui sang mia čô, mia čô mơ̆, mia boh mơ̆ dêh. Sang 10 čô, 10 čô mơ̆ dêh. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Tơdah tui ñu pô anai, mañ mơ̆ dêh sang anai, nao pô dêh, nao ayŏng adơi, pô ayŏng adơi, nao ƀu dưi lŏm phak. Kiăng chính chủ kah dưi. Ƀu hmâo chính chủ ƀu dưi ôh. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn lĕ ñu kiăng prai mĕt wa. Prai tơlơi hơdip kơnung djuai pơkah pha ih đôč hơnai. Ñu ngă hơnai. Tui či kâo plơi Kơrbai, ƀôdah kâo plơi Kual. Kâo nao ngui plơi Kơrbai, amĭ ama kâo pơ anŭn, mơ̆ tui. Ƀôdah ană ƀiă kâo dŏ pơ anai pơ anŭn. Khŏm thông qua mơ̆ng ủy ban. Khŏm thông qua mơ̆ng xã mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Găl mă ih lăng tơ anŭn. Anŭn ră anai hlơi lĕ. Phân biệt lĕ. Hlơi chia rẽ lĕ. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh. Chia rẽ anai, phá hoại anai, đoàn kết anai. Amĭ ama pô, anai čuă ngui khŏm hmâo hrăm ăt thông qua mơ̆ng xã ủy ban. Hă, ƀuh luật tơlơi phiăn pă. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội miền Bắc dih trŭn ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên ta. Ñu thông qua mơ̆ ta. Ñu tơña mơ̆ ană ƀôn sang ta. Ƀu hmâo ôh. Nao mă čuah. Ih ƀuh yơh. Nao mă čuah. Ñu tơña mơ̆ ta. Nao mă pơtâo, ñu tơña mơ̆ ta. Nao mă kơyâo, ñu tơña, ñu mŭt tơña ôh. Tui hlơi ñu kiăng mă. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀing mă bruă kơnuk Yuan lĕ djơ̆ đôč ñu lĕ. Yuan yơh thâo khăp, Yuan yơh thâo klă, Yuan thâo kiă kriê lŏn čar klă khăp. Anŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh hơnai. Hiư̆m pă lĕ, tơm mă mơ̆ng thŭn 2001, tui kâo ƀuh. Mơnuih pơkŏn kâo kăn thâo ƀu lĕ, rĭm kâo ƀuh mơ̆ng thŭn 2001 anŭn truh hơnai kơ̆t. Ñu djru kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Ta lăng wơ̆t. Anŭn hơnai ih ƀuh laih, ană ƀiă, pơkah ană ƀiă, ayŏng adơi pơkah ayŏng adơi, amĭ ama pơkah amĭ ama mơ̆n. Đa nao Ả Rập Xê Út anai, đa Bình Dương anai, đa Đồng Nai anai. Ih lăng sang tŭ hmâo tah. Abih Yuan mơ̆ng miền Bắc anai nao dŏ. Hơnai ană ƀiă tah hơnai ƀu ană dăm tah ană dra tah hơnai hiư̆m pă. Ană dăm tah ngă hlŭn kơ ñu. Ană dra tah hơnai hiư̆m pă. Brơi ngă bơnai kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yuan ngă anai. Kiăng pơƀă ană anŭn hiư̆m pă. Lui yơh. Pơƀă ană pơlui lui kơ hlơi wĕ, ơi yă wĕ. Anŭn kâo tơlơi ƀing amĭ ama ƀôn sang ta ƀing mă bruă kơnuk Yuan, ñu ta ƀuh ôh kơ tơlơi anai, Yuan ngă kơ ta. Mơi dŏ pơ Thái anai, hil kơ mơi pơ Thái anai, ñik ñak kơ mơi pơ Thái anai yơh. Laih dŏ pơ Mi, mưč mač pơ Mi, lĕ bruă hmâo sĭt ôh. Ih lăng yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng găl hrơi lăp tơ ih ƀuh, kơ kơ abih bang bruă gơmơi ngă. Wơ̆t met wa ayŏng adơi plơi pla ta srăng thâo kơ bruă anai ƀơi anăp ih. Anŭn ƀing gih mă bruă kơnuk Yuan. Mơi ƀu djơ̆ tơm pah ƀôdah hil kiăng ngă kơ ih ôh. Brơi ih thâo khăp kơ ayŏng adơi ih. Brơi ih thâo wai lăng ană plơi pla, tŭng pham tam kơn, mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀu dưi thâo. Yua dah abih bang bruă hrơi ƀơi trŭn găl. Mơi či păt klĕ ih tơƀuh. Mơ̆ng ih păt klĕ hiư̆m pă, tŭm bruă ih ngă. Ñu thâo wơr mơ̆, ñu ƀu wơr ôh. Ih ngă bruă hiam. Ană ƀôn sang či bơni kơ ih mơ̆n. Pơ ih ngă bruă ƀu hiam. Ană biă ih ñu ƀuah kơ ih. Ană čô ih hil kơ ih. Ană čô ih pô krư̆ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai bơni ayŏng adơi plơi pla, Jrai New Free mơčih tơlơi jơt lĕ. Bơni tar ƀar lŏn đa, khŏm mă ih sem lăng tơlơi ră tơlơi. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah đĭ mơtam mơtam ană ƀôn sang sem lăng tơlơi ƀuh, rŏk tơmông. Bơni tar ƀar lŏn đa.